Ibá RNC News. Aijja 2 tarík Marc 2015 cómbaror hóbor. Mui Muhammad Yunus Muhammad Yusuf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 21 tarík Februari 2015 cónibaror rait Kaat Nakhil Jabal Sur Makka Mukarramar maze 27 mojlise icrafi, hár mojlise icrafi ottín fañs zonor dóre mili 130 zon RARU munozzomator ruasa ókkol ziín Makkar Mukarramar maze asé. Ar kimar muarrifin ókkol, ar lujnar auliyar membaran, aró héndoilla Rohingya ókkolor zidún murubbi asé, hárune mili uggúa ijtemar bondobos gorá giyé. Yé ijtema ibá 27 mojlise icrafir zimmadar ókkole goijjé dé. Nam diyé dé Multaka Juhudul Mamlaka Arabiya Saudiya fi Khidmati Rohingya wa Nasrat Qadiyatihim Alamiya. Wajá yíanolla ijtema wa gorá giyé dé ARU DG Professor Doktor Wakaruddin Rabitaye Alamor Islami dawot loiyóre Saudi Arabot aiccé. Hí moukar fore Doktor Wakaruddinore istikbaliya dibállai ar loge loge duniyabir seta fore Rohingya bái ókkolollai kam ókkol goijjé dé híin ar ainda goríbo dé híinor kessú malumat ó faibállai. Ar ijtema ibár maze hás meheman accíl dé ek nomboror maze ARU DG Doktor Wakaruddin, ar dusra nomborot óiye dé Rais GRC, Amin al Am wa Jaliya Barmawiya Sheikh Abdullah Maruf wa Sheikhul Jaliya. Hárunor agottín ARU DG Doktor Wakaruddin ijtemar maze házirin ókkolore khitab gorí hoiyé dé, Arkanor maze ehón hókumote Bormar bicí kam ókkol ultha sida goríballai báfedde asé. Yé októr maze amáttin hítarar modot hámaká gorá foribó. Hás gorí mojlise icrafi zibá asé, híbare khitab gorí hoiyé dé, tuáñrattí ehón de asé hoekkán kam taráre goríballai kuwa foribó. Ekkán kam óiye dé, taráttí ehón ziyán white card asé, hí white card híyan taráttí lofélibar amor óiye, ar híyanor muddot ó hótom gorí diyé. Toi híyan muddot hótom onor baade yá loiféle dé híya ekkán sobut tará loiyé dé híyanor hámaká hókumotor torofottún luwa foribó. Híyan ki ekkán sobut, ziyán naki tuáñttún white card loiyé dé híyanor sobut tuáñr átor maze honó ekkán táa foribó. Leháza tará ekkán tokin dibó buli hoór, óito fare honíkkare tokin de yá ar honíkkare híyanor bodol card banai de dé. Híyan ze októt dibó, hí októt hoi fara debó. Aró zodi híllan ar dui nombor maze hoiyé dé, Rohingya ókkolor átor maze zidún attó attá ókkol asé, híinore de asé sámalai tíballai, zodi asól loféli de óile, híinor photocopy gorí nizor kasé rakíballai. Ar tisra nomboror hotá hoiyé dé, nizor koumiyot zibá Rohingya asé, híbare borkorar rakíballai. Nizor koumiyot baade oinnor honó koumiyot kobul nogoríballai. Ze októt duniyawalaye Rohingya ókkolore Rohingya de híyan mani loiyé, hítattún ó Bormar hókumotottún ó ekdin no ekdin hámaká mani luwa foribó. Kiyólla buli hoilé, ami ehón kam gorát así, ar goráte táiba. Ar dusra ekkán hotá hoiyé dé, Arkanor bútore ze manúic ókkol asé, híin tuáñra Arkan nizor górbari cúriyóre baáre zaibállai kucíc nogoijjó. Ar mojlise icrafiyare hás gorí hoiyé dé, tuáñra taráre nizor nizor elakar maincóre hoiyóre rukíballai kucíc goijjó. Iín óiye dé Bormar hókumotor kiccú sail Rohingya ókkolore nizor zagattún, nizor górottún, nizor decóttún begór goríbar. Ar tará uggúa plan eén loiyé dé, fura Arkanore de asé, Arkanottún musolmanore háli goríballai. Yián hókumotor Bormar de asé bicí boro ekkán sail. Ar akeror maze mojlise icrafiyat hárunore i hotá no hoiyé dé, tuáñra sobutor sáte bicí bicí ham gorí faroddíllan, ankorib tuáñrare ekkán ekkán card ó banai diya debó. Ar tar baade bout maincé sual ókkol goijjé, hí sualor juaf ó diyé. Ar zi ijtemar maze khitab gorér, hí ijtemar munazzimin ziíne intezam goijjé, híinor becá becí cúkuriya yó ade goijjé. Assistant DG ar Amin al Am Jaliya Barmawiya ar Sheikh Abdullah Maruf házirin ókkolore hétab gorí hoiyé dé, amáttun Rohingya ókkolóllai ham gorát táa foribóu. Rohingya ókkolor hók hámaká amáttin luwa foribóu. Kiyólla bili hoilé Rohingya ókkolore duniyawalaye kobul gorí loiyé, Bormáttinó kobul gorí hámaká luwa foribóu. Ar ARU zibá 57án decé miliyóre banaiyé, ehón oinno decwala ókkole yó mani zar. ARU hoóde ibá Rohingya ókkolor uggúa platform, yáni kam goríbar zaga. Amáttin ARU loi kam gorí zaite konó nodora foribóu, amáttin sína kúliyóre kam gorí zaa foribóu. I hotá ún hoiyóre maincóre yad delaiyé, ar kam goríya ókkolore age bori kam goríballai hoóiye. Ar hámica ettefak edde ettehádor muzáhara goríballai, táiballai nosíyot goijjé. Akér mazé Khademul Haramainor cúkuriya ada goijjé, hás gorí hókumote Saudiyar becá-becí cúkuriya ada goijjé.